Wid tid i d-yettwalin TQ5, uṭṭun-agi n TQ5 ass-agi ad yili spécial, d tajmilt i yiwen n urgaz i ɣ-yeǧǧan ussan-agi, di 8 ɣuct, wagi d Muḥend Larbi Ṭeyyeb. Nenna-yas di tesgilt-agi usenqed n TQ5, ad s-nerr tajmilt, acku d win yuklalen tajmilt meqqret, nekk d Kamal Amari. Ad s-iniɣ i Kamal, azul fell-ak a Kamal. Azul a Racid, azul i kra win d-yettwalan TQ5. A Kamal, uqbel ad d-tefkeḍ akkaki acu tettwaliḍ keččini ɣef Muḥend, neɣ ɣef umennuɣ, neɣ ɣef wayen yakk ixdem Muḥend Larbi Ṭeyyeb, wi yufan ad d-smekti kan wid tid i ɣ-d-yettwalin TQ5, d anwa-t Muḥend Larbi Ṭeyyeb. Muḥend Larbi Ṭeyyeb, lmut-is teǧǧa-d lǧerḥ aṭas deg imeɣnasen akkaki n teqbaylit, n tmaziɣt s umata, acku d yiwen i yellan d amusnaw, d asdawan di tesdawit n Tizi Uzzu, anda yella yesɣaray tafizikt neɣ les sciences physiques, tussna n tfizikt. Yessufeɣ-d aṭas n testiwin neɣ des générations i d-yeffɣen seg ufus-is n yinelmaden. Qqaren-as Ccix Ṭeyyeb, ḥemmlen-t aṭas, aṭas, u aṭas i d-yas-yerran tijmilin deg uẓeṭṭa n tmetti. D acu i d-yesbegnen belli à quel point i t-ḥemmlen aṭas yinelmaden-is. Muḥend Larbi Ṭeyyeb d win i yeɣran di tmurt taberranit, yewwi-d le doctorat-ines. Di teswiɛt anda ur iwɛer ara bnadem ma yella yeqqim di Tuṛuft neɣ di Lmarikan neɣ di Lkanada, i wakken ad iruḥ s anga yebɛed lḥal di la carrière-ines, maca Muḥend Larbi Ṭeyyeb d win iḥemmlen mliḥ tamurt taqbaylit, yesmenyaf ad iruḥ ar tmurt i wakken ad d-issufeɣ, akkaki, i wakken ad iẓẓu tussna-ines di tmetti taqbaylit. Wagi d ayen icudden akkaki ar tussna, uselmed, maca deg unnar n tsertit, sur le plan politique, Muḥend Larbi Ṭeyyeb, wakken yumen aṭas s tmurt taqbaylit, iruḥ yuɣal d aɛeggal n umussu n Lmak. Anda deg ugraw-nni d-yellan di 17 ɣuct 2007, yeffeɣ-d netta i d aselway n leɛḍil neɣ par intérim, akkaki, neɣ d aselway le Conseil National du MAK, aseqqamu aɣelnaw n Lmak. Annect-agi iruḥ alamma 2010, anda yuɣal akkaki d netta i d aselway akkaki n Lmak. Yeqqim aseggas, iddem Buɛziz Ayt Cebib amkan-is di 2011. Wagi d taḥawact kan ɣef la carrière à la fois scientifique, universitaire et politique n Muḥend Larbi Ṭeyyeb. Yeb, tura ad ruḥeɣ ar Kamal. Kamal, seqsi-w a Kamal i keččini, a wi yufan ad d-tiniḍ d acu-tt akka tmuɣli s umata, la vision globale n Muḥend Larbi Ṭeyyeb. Justement, Racid, Muḥend Larbi Ṭeyyeb, c'est-à-dire d yiwen n yellan yumen belli tamurt n Leqbayel tinna yesɛan tamuɣli temxalaf f tmuɣliyin n yellan deg tmurt n Lezzayer, axaṭer i d-neṭṭef, par exemple, amedya n icudden i la laïcité. Donc, tamurt n Leqbayel, déjà, à chaque fois sliɣ-as i, amek l'expression, jmeɛ liman, c'est-à-dire au nom de toutes les croyances. Donc, c'est-à-dire la Kabylie, en quelque sorte, c'est comme s'il admet toutes les religions. Et donc, il y a l'esprit de la laïcité dans la société kabyle. Et donc, c'est pour ça qu'il insiste sur cet aspect-là qui distingue tamnaḍt n Leqbayel. Donc, netta twala, bien sûr, belli tamurt n Leqbayel tezmer ad tili tamurt, donc, akka i d-tenniḍ a Racid, l'affaire de la, imen s l'autodétermination, donc, i tazwara s l'autonomie de la Kabylie. Donc, d tin yellan tezmer ad tawi, ad tebnu ad tebnu tamurt tcudd i les valeurs nni llan, mmuggent deg umezruy, usant deg umezruy n tmurt n Leqbayel, neɣ n Tmazɣa s umata. Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb daɣen, justement, asmi i tuɣ vice-recteur, d win yellan yessekcem les caractères n tfinaɣ, donc tamaziɣt deg la carte d'étudiant, ɣer-neɣ des enseignes deg l'université, yessekcem justement ayen icudden i tmaziɣt. C'est-à-dire d yiwen daɣen yellan yumen s tugdut, donc s la démocratie, yumen daɣen s umennuɣ f wayen yeɛnan izerfan n umdan, yumen justement s tmusni, s le savoir, yumen daɣen belli il faut le vulgariser. C'est-à-dire yiwen yellan yumen daɣen s tikti yellan ce qu'on peut appeler l'université populaire. C'est-à-dire yiwen yellan yebɣa yessufeɣ le savoir deg l'université, ad t-yessufeɣ ad yili, on peut dire, accessible dans la société. Donc, c'est-à-dire yiwen yesɛan timuɣli yellan populaire, yellan iwwi-d yiwen ami d-yili, il va instruire la société i wakken justement tamnaḍt n Leqbayel, neɣ tamurt n Leqbayel, ad tili c'est une région justement instruite, basée sur le savoir, et donc, en quelque sorte, ami d-yili tamnaḍt yellan tebna f la science, tebna f une gestion rationnelle et non pas sur la question de la religion, la question de l'obscurantisme. Donc, c'est-à-dire, d yiwen yellan yesɛa timuɣli i zdat, donc d yiwen yellan yesɛa un projet de société i wakken tamurt n Leqbayel ad teffeɣ deg la crise n tella. Donc, d yiwen yellan daɣen yennuɣ d ameɣnas, yellan ur yesɛa ula des ambitions politiciennes pour prendre des postes de responsabilité, c'est-à-dire yiwen yellan yenna, axaṭer yumen, quelqu'un qui est convaincu par le projet. Waki tenniḍ a Racid, surtout, d yiwen yellan ihedder-d aṭas f wayen yeɛnan justement le système éducatif. Ibeyyen-d belli le système éducatif n Lezzayer, nni bnan sur l'arabisation ou la politique d'arabisation, amek ad t-id-twala Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb, d win yellan temmug i wakken ad tneɣ la nation kabyle, i wakken ad tneɣ Leqbayel, il va les arabiser, les assimiler. Donc c'est pour ça que on peut parler même sorte d'un colonialisme, d'un néocolonialisme pour détruire justement la culture kabyle à travers l'arabisation. Ou l'arabisation, yettwala-tt daɣen belli c'est une arabisation qui a trait à la vie quotidienne des citoyens. C'est-à-dire l'arabisation yellan tcudd mimi temɛict n yimdanen. Donc, ami d-yili allaɣen-nsen à travers justement l'arabisation par le moyen de la télévision, par l'école, par l'espace, par l'environnement, partout l'arabisation. I wakken allaɣen n yimdanen, temnaḍt surtout n Leqbayel, i wakken ad d-nrren widak-nni llan, ami d-yili ur ttamnen ara même pas s l'identité-nsen, ani llan déjà, gaman ad steɛṛfen belli zwarayen l'identité religieuse. C'est-à-dire, llan kan d imeslem, qbel ad d-iliɣ d aqbayli. Donc, déjà, ça pose un problème. C'est-à-dire, yiwen, ma yenna-d belli d imeslem ay lliɣ, qbel ad d-iliɣ d aqbayli, ça veut dire d yiwen yellan yeqqar-ak nekkini qerbeɣ i winna n l'Arabie Saoudite d imeslem, je ne suis pas près de quelqu'un qui est kabyle mais chrétien, qui est kabyle, qui est athée, qui est kabyle, qui est juif ou je ne sais pas. Donc, c'est-à-dire, tsemma, c'est-à-dire, tawaɣit n tewwi l'arabisation, axaṭer l'arabisation teffer deffir-s l'islamisation daɣen. Donc, c'est-à-dire, yiwen yellan, il a pris conscience du danger de l'arabisation. Donc, c'est pour ça que netta yettwala, yeqqar-ak yelzem une nouvelle école. Yelzem aɣerbaz n ajdid, d amaynut, wakken ad d-ikf lqima i umdan, l'épanouissement de l'individu, donc le développement personnel de l'individu et de la reconnaissance de soi, la question identitaire. U daɣen aṭas i d-yejbed belli la place n d-yesɛu la langue maternelle dans, on peut dire, le développement justement de la personne, waḥed deg le cerveau n umdan, à travers certaines recherches, d'après acu d-ihder justement Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb dans ses interventions, ani justement l'importance de l'enseignement de la langue maternelle, c'est-à-dire, donc, tutlayt n tyemmat, iwwi-d yiwen ad t-iɣer yiwen asmi ad d-yili d ameẓyan, mačči ad d-ikcem i uɣerbaz am Leqbayel, heddren deg uxxam taqbaylit, ad ruḥen ad kecmen i uɣerbaz, i l'école, ad d-awfen ad d-awten taɛrabt, u taɛrabt c'est une langue étrangère i uqbayli. Donc, yewwi-d yiwen, justement, de prendre en considération ces facteurs psycho-affectifs pour le développement de la personnalité de l'enfant, c'est-à-dire, ça va, c'est-à-dire, tsemma, aqbayli anda d-iruḥ agrud, donc, ad tufa yiwen anda iruḥ ad iɣer pour la première fois, u ad yaf le choc d'une langue étrangère, u ad yaf la séparation de sa langue maternelle, da, ça peut être vécu comme étant des chocs. Donc, llan peut-être balak llan, ils n'ont pas réussi à l'école, axaṭer peut-être balak ils n'ont pas pu gérer cette rupture de la langue maternelle. Donc, voilà, daɣen, c'est-à-dire, yiwen, donc, c'est la laïcité, c'est le savoir, et donc, zemreɣ ad d-iniɣ belli d yiwen yellan daɣen timen s les valeurs universelles, c'est-à-dire, en quelque sorte, yiwen yellan, donc, yettnaɣ f les valeurs universelles, f ayen icudden i tugdut, neɣ i izerfan n umdan, mais d acu daɣen, tcudd daɣen i la culture n tmaziɣt, et principalement la culture, donc l'identité kabyle, donc ayen icudden i la culture n yellan deg temnaḍt n Leqbayel. Donc, akka Racid, s umata, acu nezmer ad d-nini, d yiwen yellan un universaliste, mais d acu, tcudd, mais c'est-à-dire, sɛan iẓuran, tcudd i teqbaylit. Donc, voilà, Racid, je dirais belli, c'est-à-dire d lexsara n tameqqrant i temnaḍt n Leqbayel, i tmurt n Leqbayel, f lmut n Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb. Donc, yewwi-d yiwen de s'incliner devant sa mémoire, de lui rendre hommage. Peut-être balak ad d-asent teswiɛin nniḍen ad nehder aṭas fell-as, ad nehder f ses visions, ad ndur d acu i d-yeǧǧa d tmuɣliyin, i wakken, justement, on va tirer des enseignements, d-kkes timsirin, tmuɣli-is, axaṭer, c'est-à-dire d yiwen yellan d'abord d amusnaw, donc un universitaire, un chercheur, ou en même temps daɣen c'est un militant. Et donc, c'est rare de trouver justement des personnalités qui ont ces deux registres, c'est-à-dire ces deux volets, que ce soit le savoir et en même temps le marier avec le militantisme. Donc, c'est important de tirer des enseignements de son combat. Donc, oui, de ça, yiwen de s'incliner et de lui rendre hommage pour ce qu'il a fait, pour ce qu'il a laissé, et la Kabylie, et en même temps, i Tmazɣa s umata. Akka, Rachid, ce petit hommage qu'on peut faire ass-a i Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb. Tanemmirt. C'est un humaniste universaliste. Humaniste universaliste, d awal akka, akka kan Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb, d win i yumnen s tussna, s uɣerbaz, u s l'humanisme et s l'universalisme, akka i t-id-tenniḍ a Kamal. Tagi d taḥawact kan tamecṭuḥt, d tajmilt kan tamecṭuḥt i win ara, i Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb. Akka i t-id-yenna Kamal, acku ad d-yas yiwen n lweqt ahat ad nehder fell-as i tikkelt nniḍen. Ad nesmekti kan belli Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb d gma-s unaẓur ameqqran Brahim Ṭeyyeb, i tikkelt nniḍen, ɣas ulamma nenna-t-id deg uẓeṭṭa-nneɣ n asebter n Facebook-nneɣ, di Face n TQ5, nettak-as aɛezzi neɣ les condoléances-nneɣ i Brahim Ṭeyyeb, i gma-s Ṭaher, i yettilin dagi d anaẓur nniḍen daɣen di Montréal, akken daɣen i twacult-is yakk, les condoléances n TQ5. U akken daɣen ttmektiɣ belli aṭas i s-yerran tajmilt i Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb, gar ismawen imeqqranen i yettwassnen di tmeɣnest-agi taqbaylit. Ur d-nettadder akk ismawen-nsen, maca tella yiwen akkenni la vidéo, ixdem-itt, d awal i d-yefka, xaṭer akken i d-nniɣ tazwara, Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb yella d aselway n lMAK, mi yeṭṭaxer, d Buɛziz Ayt Cebib i yeṭṭfen amkan-is, dɣa Buɛziz Ayt Cebib iruḥ ɣer tenṭelt-ines, yefka-d dinna yiwen n lmisaj s wazal-is, ihi, ad t-id-nesɛeddi, s wannect-nni, s lmisaj-agi, neɣ s yizen-agi n uɛezzi, n les condoléances n Buɛziz Ayt Cebib, i s ara nekfu tajmilt-agi, mi nefka-tt-agi i Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb. I sya ad nemlil di tedwilin i d-iteddun n usenqed, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Ṭeyyeb, d awal yettiɣzifen, acku s kra ara d-nini fell-as drus. Ccix Ṭeyyeb d yiwet gar tgejda n teqbaylit, d yiwet gar tgejda n tussna. Ɣas yemmut, yeǧǧa-d deffir-s isem, d isem i s ara tzux twacult-is, d isem i s ara tzux taddart-is ad tefreḥ, d isem i s ara tzux tmurt taqbaylit, d isem i s ara tzux Tmazɣa. Azal n umdan yettban-d deg wayen yezreɛ. Yezreɛ lxir, yezreɛ tagmat, yezreɛ tamusni d tussna. Aṭas n tsutwin neɣ les générations i d-irebba, i d-yesker, isker-iten-id s wallalen n tmusni, anda i d asen-yeqqar: ulac ugur yellan di ddunit ur d-nettaf ara tifrat, ma yella i yella tesferkem, tesseftim tamusni akked tussna. Ccix Ṭeyyeb ur yelli ara kan d ameɣnas, d amilitant, yella d amusnaw. Tlata igerdasen, trois diplômes imeqqranen i yesɛa. Yeɣra berra n tmurt. D acu kan, ayen akken yeɣra, ur t-yeǧǧi ara ɣer yiman-is, ur t-yefki ara i wiyaḍ, yewwi-t-id i tarwa n tmurt-is. Yuɣal-d ɣer tmurt, yella gar imenza i d-yesbedden tasdawit n Tizi Wezzu. Asmi yella di tesdawit n Tizi Wezzu, yella d arbib n le recteur, vice-recteur, d netta i yeskecmen tifinaɣ di tkerḍiwin, di les cartes, di lekwaɣeḍ n tesdawit-agi n Tizi Wezzu. Ugar ɣef annect-a, d win yellan d tayet i yilmeẓyen. Nekker-d d ilmeẓyen, nufa-t-id am akken d gma-tneɣ ameqqran neɣ d baba-tneɣ. Ibded-d ɣer tama-nneɣ, werǧin d aɣ-yerri ɣer deffir. S kra n tikkelt i ara iwali ilemẓi yufrar-d, ad tafeḍ lferḥ-is d ameqqran, izux yes. Ulac d acu i yettɛuzzu di ddunit, am acu mi ara isel i yiwen yeɣran ar ɣur-s, yewweḍ igenni di tmusni akked tussna, acku yumen belli timura i tent-irefden d tamusni akked tussna, timura i tent-iɣeṭṭlen d lakul ma ad yil yeḥfa, akken s-iqqar Lwennas deg wawal-is. Ccix Ṭeyyeb, nekkni nessen-it deg unnar asertan daɣen, deg wayen yeɛnan lpulitik. Yennuɣ ɣef tugdut, ɣef la démocratie, yennuɣ ɣef tlelli n umdan, yennuɣ ɣef teqbaylit, yennuɣ ɣef wayen akk i yettcebbiḥen talsa, l'humanité. Deg umennuɣ-is, werǧin icuḥ i tezmert-is neɣ i tmusni-s. Ula d lǧib-is, werǧin i d-yenna ulac. Kra n tikkelt ideg ara t-neqsed, ad as-nini: neḥwaǧ-ik, neḥwaǧ cwiṭ n tedrimt i s ara nembiwel, i s ara nemḥiḥed, werǧin i d aɣ-d-yenna ulac. Nekk s timmad-iw, yellan wiyaḍ, yefka-yaɣ-d akka les chèques, iɛemmer-iten-id, yenna-k ddmet-d ayen i twalam ilaq i wakken ad nheggi tigawin, les actions i d-iteddun. Mačči kan akka i yuɣal d aselway n le MAK. Ur yuɣal ara d aselway n le MAK alarmi i yesɛa amezruy, yesɛa un parcours i s ara nzux, alarmi i yesɛa timusniwin, les capacités swayes ara iseddu timsal. Yezga d amedya di tesdawit neɣ di berra, di taddart, anda ma yedda, d win i d-itesswen s tegmat, s leqder, s lemḥadra, d win i yessawalen ala ɣer wayen yelhan. Ass-agi, mačči d lmut i yemmut, d asteɛfu i yesteɛfa, acku tudert-is i merra d amennuɣ. Yennuɣ s tussna, s le savoir, yennuɣ s tsertit, s lpulitik, yennuɣ s teqbaylit, imi ulac amkan yezgel di tmurt taqbaylit, iɛedda deg-s i wakken ad yezreɛ tamusni, ad yezreɛ tagmat, ad yezreɛ azalen i ɣ-d-ǧǧan imezwura, les valeurs i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Ahat ur teẓram ara, yura ula d idlisen, tiktabin. Yella wayen i d-yeffɣen, yella wayen mazal ur d-yeffiɣ ara. Ilaq ayen akka d-yeǧǧa ad t-id-nessufeɣ, acku ẓriɣ dakken d agerruj i teqbaylit, i tmazɣa, i talsa, i l'humanité. Ɣer taggara n wawal-iw, ẓriɣ belli ayagi d-nniɣ ur yewwiḍ ara d ibziz deg wayen akk yeqdec, deg wayen akk yuzzel. Ad iniɣ, ya Rebbi, yeǧǧa-yaɣ-d akk lbaraka. Ya Rebbi, yeǧǧa-d lbaraka i twacult-is, i tmurt taqbaylit, i wid akk i iḥemmlen tidet, i wid akk i iḥemmlen tilelli, i wigad akk i iḥemmlen taɣdemt neɣ lḥeqq. Ɣef wayagi, ma yella nebɣa ad as-nerr tajmilt i Ccix Ṭeyyeb, ilaq ad nexdem tlata tɣawsiwin. Tamezwarut, ilaq ad nleqqem tamusni akked tussna, le savoir. Tis snat, ad nleqqem taqbaylit s tmeslayt d wazal-is, ayen yeɛnan les valeurs daɣen, mačči kan d awal. Tamsalt tis tlata, ilaq-aɣ ad nemyeɛqal d atmaten. Mačči yiwen lhemm, mačči yiwet n twaɣit i d aɣ-yeggunin. Ma yella yegla nebra i ṭṭbel deg waman, ma yella yegla way gar-aneɣ ara nettnaɣ, ara nettemyerẓa, ilaq ad teẓrem dakken icenga heggan-aɣ azekka. Ɣef wayagi, ma nḥemmel Ccix Ṭeyyeb, ilaq ad nesdukkel iɣallen-nneɣ, ad nemyeɛqal d atmaten, ad neddu ɣer zdat, ad nessefrek taqbaylit d tussna. Ma yella yella neḍfer abrid i d-yenjer Ccix Ṭeyyeb, d ulaqrar, taqbaylit ad tt-nessiweḍ s anda ur d-tettṣubbu. Amin. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt.